Samoa e, ua aafia le anofale o tatou aiga. Ua malepelepe mafutaga fiafia a matua ma fanau. A ola saoloto tatou aiga mai fualaau faasaina, o se aiga fiafia, o se aiga manuia. O mai, tatou tutū faatasi e tetee atu i fualaau faasaina. Samoa, say no to illegal drugs for your family. Tupulaga e, e le aoaia lau puata ma faiga, ae ua na o se tatalogo atu pea ma se fau. Tama ma teine aoaoina, o lou lumanai o loo i ou lava lima. Aua ne i vale tūlima lau faaiuga, auā e satia ai lou lumanai pe a e faaaogaina fualaau faasaina. Tama ma teine aoaoina, tatou tu faatasi e tetee atu i fualaau faasaina mo lou lumanai. Samoa e, tatou tu faatasi e tetee atu i fualaau faasaina. Say no to illegal drugs for your future. E tetee atu i fualaau faasaina. Ia e fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai atu le faafogafoga maimoa ia alo tatou atunuu lenei foi itulā o le aso. Malo lava le onosai galuega ma tiute e pei ona feagai ai lenei aso Lulu. Ia e pei foi ona silafia le tatou polokalame ia i lalo o tatou faipaaga ai ma le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma Toefuataina. Aua Ia ne i i vale le tūlima lau polokalame faaiuga, faaiugaina Say No to auā Drugs e po o le satia ai leai lou atu lumanai i pe a e fualaau faaaogaina faasaina. fualaau Ia i sona faasaina. faaopoopoga lenei Tama ma vaiaso teine ae fiafia e faailo, ia o lea ua faatasi mai le afioga i le Alii Malu o le Malo, ia le afioga ia Muautau Joe Taiualo, ia o le susuga i le Taitai Leoleo Sinia, ia auā foi le faamalamalamaina ia o nisi o vaega e pei ona tulituliloa ai pea ia le tatou polokalame lenei leai atu po o le tetee atu i fualaau faasaina. Ia faamalo le soifua manuia i lau afioga Muaau, malo foi le onosai i tiute ma faiva o lenei aso. Ia, lagi matafi le susuga i le fofoga o le tatou polokalame i lenei aoauli, lau afioga Tafili Pepe, ia ma le tatou polokalame pei ona masani ai, polokalame faaauau a le tatou Matagaluega ma lau Matagaluega Samoa. Matou te ofo alofa ma faatalofa atu foi i le paia lavaloa o le tatou atunuu mai lava i ona mauga tele seia paia ona mauga iti, aemaise foi e le faagaloina le tapuaiga a le feoi o le talalelei o lo o talafaauto aua le seleleia o si o tatou atunuu. Ia o lo o tatalo foi ma tuitui mulipapaga aua galuega taufai a si o tatou atunuu. Fai ma sui a le afioga i le Minisita, ia aemaise foi le Sui Minisita, le afioga i le Komesina ma le Pulega, ia aemaise o le Matagaluega e matou te faatalofa ma ofo alofa atu ai. E ui lava ina tele timuga, ia, a o lo o tatou maua pea le soifua laulelei, ia, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo, malo le soifua manuia, malo foi le onosai. Ia, o le autū o lenei masina o Mati, po o le masina lona tolu, Sacrifice for Better. Ia, lafo atu ai le avanoa i lau Afioga Muaau, ana e toe fia faamaalo lava le tulaga lea, ia, i le tatou autū ua filifilia i lenei masina. Ia, e, mua maea ona tatou talanoa i le tatou autū, ae na ona pei ona fesiligia, na ona toe fia o ae e faapupula ina ia malamalama pea le tatou autū po o le anavatau o lenei masina. Ia, Samoa o lenei vai, o lenei masina ua tatou i ai, po o aso o lo o tatou i ai, lea ua faaagaaga atu le tatou Alii Faaola. Ia, aua le taulaga paia sa osi e lo tatou Alii Faaola mo tatou. Pei faapena se ata o le i tua atu o le tatou autū, sacrifice for better. O lona uiga, o a ni vaega foi lea ua e silafia, ia aua lea tatou te i ai pea i le 40 lea, ia o lo o sacrifice mo mea tausami, mea faapena, ia le tele o le atunuu, ia aemaise o le oaga pogi foi lea e masani ai si o tatou atunuu i lenei vaitau, ia a o le matou foi tuualalo, ia e manaia foi pe a sacrifice mo mea o drugs ma mea ia o fualaau faasaina, pei o na e aumai ai se leleiga, ona o lea ua tatou i luga lava o lenei mataupu ogaoga ma le tuga, ia, e pei ona i ai lo tatou atunuu. Ia, o le isi foi tulaga e tatau ona i ai, ia, ia, e le o se tulaga foi lea faapea e pei e fou le vaai. Ae a tatalo o tatou matua, a fai foi tuu atu talosaga o tatou tama faasau e pei ona masani, e i ai lava vaega po o issues a le Malo, po o issues a le atunuu, o aiga, e oo ai lava ia talosaga ia a tatou matua. O lona uiga, o se faataua foi lea e tatau ona avatu i tua o tatou atunuu, ina ia nofo ilo ai le taua o lenei tausaga, lenei vaitau ma le masina, i le alo atu o tatou a o loma ai ai, a o loma i le masina fou, le taulaga paia na ofo i lo tatou Alii Faaola. Pei o se tulaga lena e tau, e tau o se, o se osiga taulaga mo se manuia. Ia, a tuu mai la i lenei vaitau tatou polokalame lea e alu, afai o lea, e le gata la o se manuia mo oe lava lea e, lea ua e faia, lou sacrifice lea ua e faia, ae le gata foi i lea o lou aiga, o ekalesia, ia o le tatou atunuu i mea na e tou te galulue ai, ia aemaise foi o tua i i tatou afioaga i tua. Aua o le, e le toe po malae i le tulaga ua i ai le tatou fualaau faasaina, o le mea moni lava Tafilipepe, e le o muta lava le alu o le fualaau faasaina. O le, o le, o le uiga o le matou faamatalaga, i le masina lea ua uma atu, lea ua latalata i le 70, mai lava ia Ianuari, Fepuari, ona o lea faatoa amata ia Mati. Ia e le o iloa foi po o a taga ia o lenei masina, pe, pe toe faaopoopo pe a. Ia, a o le mea mautinoa, e le o mafai ona faaitiitia mo se taimi. Ia, o lona uiga, ia, o le tatalo lena a le Matagaluega, ia, pei ona i ai le tatou autu o lenei masina. Malo, malo saunoa i lau Afioga Muaau i le tau faamalamalamaina, ia, o le vala lea, ia, aua lava le silafia, ia, e lo tatou atunuu. Ia, o lea foi e matau e le o misi lava le agai atu i tua, ia, aemaise foi o le matau i nisi o soligatulafono, ia, i luga o upega tafailagi. Ia, a o le fesili la e fia tuuina atu faamolemole, o le a se tali mai, ia, o le a foi se sao, ia, a puleaga mamalu alii ma faipule i le taumafaiga a le tatou Matagaluega, ia, i tua i afioaga ma alaalafaga? Faafetai Tafilipepe mo le fesili. E le mafai ona matou tuua i lalo pe faaleaogaina le taumafaiga a tatou alii ma faipule. 100% o le faamoemoega atoa lea a le Matagaluega, o le isi lea vaega o le tatou siosiomaga o lea tatou te ola ai i le faa-Samoa lava la e talanoa atu ai. O le, o le, o le, o le, o alii ma faipule, tele ia o le latou sao. E le gata ua i ai lava afioaga ua momoli mai ia, le, ia, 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 ia alo ma fanau o lo o aafia i nei mataupu. Ia, ae lona foi, o le aumai o faamatalaga ina ia fausia ai ia, ia, ia mataupu o le Matagaluega, ia mafai ai ona alu le galuega faaauau foi lea a le Matagaluega lea pei ona silasila atu ai i luga o tatou TV, ua maua mai ai, ua maua mai pai ma lafai, ae mafua mai o le sootaga lea a matou. Pei ona amata ai tatou polokalame i nai masina faatoa amata aua o le masina lona ono lenei, e foliga mai a le lelei lava le faiga o le sootaga lea a le Matagaluega ma le ma alii ma faipule, ia e faigata foi ona fai faatino le galuega. Ia, a tatou vaai la i ai i lenei, lenei tausaga Tafili, ua uma ua maea nisi o fonotaga foi na le fono usu, fono muamua ai o tausaga a nuu, ese le manaia o le foi i le vaavaai i lenei vaitau. O le uiga o le faamatalaga, ia, o le tatou lava ia nei i Apia, ia pei o lea e vaai atu ai i si afioaga ia ua uma ia fono, pei la ua Fagalii. La lea ua matua faamamalu lava le o le auga a taulelea, ia a tauiliili ma le aumaga. Ia, e tasi lava le vaai foi lea ma le tepa taulai pe a fua i ai, atonu o se galuega foi lea ua fai e alii ma faipule o Fagalii, ina ia leoleo ma puipui, le gata la o lea leoleo nisi o aseta o le tatou Malo e ala i le malae vaalele, ae a faapea la o lea ua tau ifo finagalo o alii ma faipule o le a mataituina ia taavale soona soli le afioaga, aemaise lava fao aai ma le mea faapena. Ia, e faapena se lagona, o le latou lena ia taumafai ina ia aumai le latou tauau i le tautineina o le tatou fualaau faasaina. Ia, o le isi foi itu sa ou savaii foi i le la vaiaso, manaia ia o le vaaiga sa i ai Palauli ma nisi o afioaga na, ia o lo o ave foi latou faataimua. Ia e le o maua uma nisi o afioaga, ae o lea e maua i tala ua amata ona fai leoleoga ia. Atonu foi o nisi o se fautuaga foi lena mo nisi o nai o tatou afioaga e tulalata mai i le taulaga, aua e pei o i lea e pei e lilifa agai i ai soligatulafono ia, pe a fua i ai e tatou faamaumauga a le Matagaluega, pei e avatu foi i ai sina tuualalo a le Matagaluega e tauala atu i le matou nei faatauvaa. Ia afai ae maua lea tulaga, e ese foi le manaia, e ese foi le vaai i le silasila, faigofie le galuega a le Matagaluega, ia ae le gata i lea, o se leleiga lava ia mo se manuia o afioaga. Malo, malo saunoa lau Afioga Muaau. Tulituliloa lava le tulaga lea, lea ua manino ia le tele o le fesoasoani a le Matagaluega tauala mai i puleaga mamalu a alii ma faipule. Ae o le a se sao, o i ai se sao o susuga i faafeagaiga, tulou ua ou taua le paia o le Aiga Sa Levi, ia, ma Ekalesia i taumafaiga nei e agai atu i tua i afioaga? Faafetai Tafili, e tutusa lava vaega ia e lua. E, o lea lava e tapisa solo lava tatou atunuu e malu le Ekalesia i le tatou aganuu. Ae o le matou talitonuga ia o le mea lava e tasi e tutusa lava, ma e le mafai foi ona matou faapea atu e le o i ai se, e le vaivai le sao o le tatou Ekalesia. Na ona matou faaopoopo atu, leaga o lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Palemia, o le Minisita foi lena o le tatou Matagaluega, e uiga i le laugaina ma le upu folafola lea ua amata ona ave i tua e faafeagaiga i taimi o latou sauniga ma mea faapena. O lea ou te molimau atu au ia aua o le matou Ekalesia, lea sa matua iloga na aumai e le Peresetene ia sinoti taitasi ina ia mafai ona fesootai ma le Matagaluega ae fai aoaoga ia. Manatua foi Tafili, o le isi lava lea naunautaiga o le tatou polokalame, ia ola aoaoina le tupulaga. Ia oo atu i le taimi o le a ua feagai le tupulaga ia po o nisi foi o tausaga ia ma faafitauli o le faaosoosoina o le tatou fualaau faasaina, a la ua ola aoaoina, o le mea lea ma le mea lea, o le mea lea e le maua ai se manuia. E matua leai lava se iuga lelei e maua i le mea lea. Pau lava lea o le mea lea, Tanumalala. Tanumalala, e le o i ai se lumanai. A vaai la i ai, a manino lava le mata o le vai i tulaga ia, e mautinoa foi e mafai ona tetee e le tupulaga le vaega lea. Ae a alu atu le tatou ia fualaau faasaina, ae le o i ai se tulaga faapea o i ai, ia ua ou te fai atu au ia o le masina foi nei lea sa matou mafuta ai ma le pulega Apia i le susuga i le tama toeaina ia Efu, ia ma le latou foi pulega, sa faataua, sa i ai foi le susuga i le faipule po o le tama o le itumalo, le afioga ia Lima. Ia, o le tulaga lena e lagona ai lava le fiafia, o lo o maua uma ai ia vaega ia i tu tino tetele ia o le tatou atunuu. Lea foi na talanoaina i totonu o le Palemene i le tatou fonotaga lea alu i le taimi nei, le ave o le faamuamua a le tatou Malo i fualaau faasaina. O se fiafiaga tele lena aua a faafofoga ai le tatou atunuu, o lea e tausolomua mai luga i mauga tetele le taumafai e fai vaega ia ina ia manuia le tagata lautele o si o tatou atunuu. Malo, malo saunoa, manino le tulaga lea. Ae faamolemole se i toe faamanino lava la tulaga aua lea e pei ona matau atu i, ia, i ata foi o le mamalu o le atunuu lea ua aumai lava i luga o le laupepa foi a le Facebook a le Matagaluega. Ia, aemaise foi o tulaga e lea na i ai le 15, ia o lea ua i ai le 18, tulaga ia i le, i le itu lea a matou tamaitai. O le a se silasila a le Matagaluega, ia, e tutusa faasalaga a le aumatutua, ia, ma faasalaga o i latou ia e maua atu e i lalo o le 18 tausaga le matutua faamolemole. Ia, i lalo lava ia o le Tulafono o lo o i ai ni, e le o i ai se vaega foi lea e tavavaeeseina ai ia faasalaga mo lea tausaga mo lea tausaga. E le o i ai se tulaga faapena i le tatou Tulafono, ma o le faaiuga foi, e tasi lava le mea e sau ai o le faaiuga, faataitaiga la faapea o le meth ia po o le aisa lea sa molia ai, e for life lava le meth ia, ia po o le solo atoa i le falepuipui, ona tuu laia i le faamasinoga po o le a lana ia faaiuga e tusa ai ma le mataupu ua momoli atu i luma o le Faamasinoga. Ae mo le taimi nei, e le o i ai se vaega o faapea mai ai Tulafono e tavavaeeseina ai le faasalaga o le isi. Atonu foi o na e tatou te faafofoga ai foi i le taimi nei i tatou Faamasinoga, e ese, pei e ese foliga mai e eseese ia iuga, a. Ia o le mea la lena, e tali ai la le Faamasinoga ia. A o le tatou lava Matagaluega pe a agai e fai a tatou faalauiloa, ia ina ia puipui le mamalu o le atunuu, e tasi lava le moliaga lea e alu i tua, e tasi foi lava le ituaiga faasalaga e agai i tua ina ia manino ma nofo manino ai le tatou atunuu. Malo, malo, faafetai saunoa. Ia, o lea ua faafofoga manino le tatou atunuu, ia e tasi lava la le faasalaga. A, e tutusa le vaega lea pe a faapea ne i te i ua alualu maua atu se, se, se tamaitiiti i lalo i le 10 tausaga le matutua, e agai lava i le laina lea e tasi, pe o le uiga o lau faamatalaga lau Afioga Muaau o lea e i ai le nofoaga faapitoa mo fanau, a, i o i Olomalu. Ia, o le, o le, pei o le, pei o le, o le tulaga ia a faapea i te ua faamaonia ma mea faapena, ia i lalo lava o le faamasinoga le, ia le, ia le tulaga. A, ia, a o mo mea foi ia o, e toe vaavaai foi i le under age o le tagata. A, ia o isi e tele lava vaega ma felefele le Tulafono e mafai ai ona faamanino le tulaga e tatau ona i ai le aafiaga o alo ma fanau laiti. Ia, aua e i ai foi nisi vaega e tatau ona, e le i oo atu i le ina ia ua falepuipui, ae i ai foi ia mea foi lea o young offender ia e tau ai tagata nei, ina ia ia malupuipuia lo latou tamaliiga, a, i, aemaise lava alo ma fanau. A o mea tau faasalaga, ia, o le, o le patino tonu lava i le faamasino ma lana ia faaiuga i le taimi lenei. Ae i lalo foi la le, e le o faapea mai foi a faapea laitiiti ona eseese ai laia, a, e tasi lava le tulaga o lo o i ai ia faasalaga i le taimi lenei. Malo, malo saunoa. Ia, o le mo le agai i luma, aua o lea ua tatou i ai i le masina lona ono. A, o i ai se silasila mamao foi lea a le tatou Matagaluega e oo atu ia le faalauiloaina o le tatou polokalame i totonu o aoga? Ia, o le masalo o le fesili lea o lo o i le taimi nei o lo o iloiloina e le tanu o le tatou Matagaluega i lana pulega. O se ata faataitai po o se ata laualuga, e i ai lava vaega foi lea, o lea e taumafai le Matagaluega i se, i se i tulaga o le maua o se aoaoga e tatau ona momoli, aua e le tatau ona tutusa ma tupulaga. A. O le uiga o le tala, o fanau laiti lava ia, aua e eseese ages ia e tatou te talanoa ai, e tatau lava ona, e ola mama nai tupulaga laiti ia. A. Ia e fua foi i ai ma agai foi i ai le tulaga o le, o le aoaoina e le Matagaluega, ina ia faamalieina le tulaga e i ai le laitiiti o le tagata, aua e le natia. A matou agai atu e fai a matou polokalame i nisi o pulega, ia tai pei foi la o Autalavou, e i ai lava ma le tupulaga laiti. Ia, e tau foi le tau faigata foi ia matou ona tau ave momoli ia le mataupu, ona e pei e faafaigata ona o le laitiiti. Lea la iloa e lenei tamaitiiti o le aisa lea e talanoa ai e leaga. A, ae manaia ia o le faataimuaga a se tasi foi o tamaitai tusitala a le tatou atunuu e sau mai le nuu lea o Fagaloa, ua uma ona tatala le tusi. Masalo se isi taimi o le tatou polokalame o le a aumai le tusi. Ua tusia i lagona o lenei tusitala ia i sana tusi, e fua lelei lava le age lea i lalo, e fai ma faitau, ae faaigoa le tusi o le Say No to Drugs, faa-Samoa ma le faapalani. Fai mai le tusitala, na nofonofo lava ma vaai atu, faalogo atu, e ola se laiti o fanau ia lea sa aafia atu. Lea sa lailoa ona ia tusia le tusi lea ua uma lana tatala i le masina lea na tea nei. Sa matou i ai foi, sa fai foi le matou tala ma faafetai i le na ia tusia le tusi. Ona o le tulaga la pea na tafili pei ona ta talanoa, sa faafaigata ia matou. A o lea la ua matua manaia, ia a faapea matou te maua atu le fanau e itiiti e le tatau, ia na o tuu lava le tusi e faafaitau ina ia mautinoa. A, e tele foi a lau upu, ia o la e taumafai lava le tusitala ia natia nisi vaega e le tatau ai ona faafofoga alo ma fanau, ia i le tulaga lea ua i ai le tatou fualaau faasaina i le taimi lenei. Malo faafetai. O le pitolaau lava ia patino a le tou Matagaluega lau Afioga Muaau, o le a se tulaga o i ai, mata la o faaitiitia, aua o lea e le o, o lea e silafia le tatou atunuu e le o misi lava, e le o muta foi, e le o nofonofo foi le Matagaluega i le sailia o vaega ia. Mata la o tau faaitiitia ai soligatulafono lava ia o le fualaau faasaina po o le mea ua, o lea lava e faaopoopo le fuainumera. E pei e manaia, aua e fua lava la i faamaumauga a le Matagaluega. E pei ona fai atu, a 50 lea sa agai i ai Ianuari, ia lea foi sa toatele foi ia Fepuari ia pe latalata i le 70 e ua molia. A na faapea e, ia faataitaiga la faapea e talosia, ae sau mati e leai ma se isi, ona la faatoa tali loa le alu i lalo. A o le taimi lenei ia tatou, pe toatasi pe toalua, e moi lava la e laitiiti le numera. A faapea o lea e maua mai le tagata lea e onaina ia fualaau faasaina, o le fesili tele lava la e tuu mai, o ai la, po o maua mai la tagata o lo o faaaogaina. Ia a tuu la i le fuainumera, a faapea o au lea e tufatufaina ae 20 ni ata tagata o lea e faaaogaina le fualaau faasaina lea e omai ia te au faatau atu, tagata la na lea e le o maua i le taimi lenei. Ae o lea e mafai ona maua na o le tagata o lea na te tufatufaina ma mea faapena. Ia ae le i mafai ai la ona maua faalapotopotoga tetele foi na, ona ona taua i tatou polokalame muamua, o le mea nei ua faapisinisi. Ona e tasi lava le afuaga o lenei mea, ona e tele le tupe e maua ai. Ia a tatou vaai i mea ia na maua mai i tua atu o le 2 masina, po o le 3 masina, po o le la foi tausaga, e fai lava sina tetele o le mea lea. O lona uiga, a tele le tupe, tele foi se gaoioiga e fai, ina ia mautinoa o la e maua mai le tupe a la ua alu i tua le fualaau faasaina. A o le vaai ma le, o le, o le, o le, o le tulaga o lo o i ai le Komesina ma le Minisita ma le Pulega aemaise o le Matagaluega o Leoleo, ia o faatasi vaega ia e lua. O lea e alu lava tatou awareness pei ona i ai le tatou fola i luga o le tatou TV po o le alaata, a la foi e gaioi lava le tatou vaega lea. Ae tasi lava le auga ma le uta o lenei faamoemoe, ia malupuipuia, aua o le mea lea na ala ai ona fai o tatou Tulafono, ia malu o tatou aiga ma tatou communities foi lea i tua. Aua o le isi lea mea o lea e fia faamanino i le tatou atunuu, aua ne i i ai se finagalo o se isi o le tatou atunuu e na o le tupulaga lea e aafia i le mataupu lenei. Ou te leai atu ma e leai atu le Matagaluega. A fesili pe mafua i se a, o faamaumauga la i ai, ua i ai le 61, ua i ai le 62, ua i ai le 59, 55. O le fesili, o tausaga ia o le a? Tausaga ia o le leadership, tausaga ia o matai, tausaga ia o matua, o lea o latou fafagaina le, ia tatou aiga ma o lo o latou taimua le tele o nisi aiga. O nisi, o nisi latou e igoa suafa matai. Ia, e taulamua i mea fai o le aiga. O lona uiga, la i ai foi la tamaitai. Ia, pei ona faapea mai, leai o tamaitai lava ia e pei ona i ai. Leai, o la e i ai ulugalii. Tulaga faapea. O lona uiga, e le na o tupulaga la le tatau ona na faalogologo mai pe tatau ona alu sao ai. A faapea o la e faafofoga mai, o tatou uma, leaga e feoloolo lava le tupe lea e maua i le vaega lea. Ia lea foi e faaaogaina e latou soligatulafono nei aua le faiga o le fualaau faasaina. Malo, malo lava faafetai saunoa, ua tele au fesili o le agaga lava ina ia manino ia le tele o vaega. Faamolemole toe tasi lava la lau fesili, malie lou finagalo. O le tulaga lea i fualaau, o seleni e maua mai, ia o auupega ia e maua mai mo a le silasila uma le tatou atunuu, o lea e faailo atu lava le Matagaluega i luga o le latou laupepa, o le Facebook, o fea la lea o le a agai ai vaega ia? Faafetai. O lo o i ai lava tatou potu o lo o teumalu ai. Manatua foi Tafili e le atoa se mataupu i totonu o le Faamasinoga pe a le tuuina atu i luma ia le mau lea, mau faitino o mea na ala ai ona mafua ona molia le tagata. O lona uiga, e talia uma ia le faaiuga a le Faamasinoga ina ia afai o lo ua maua mai e faaleaga, ia lea la i ai ia le tulaga lea sa i ai le tausaga lea le tatou amnesty lea sa i ai, sa fai faatasi atu ai lava ma le faaleagaina o fualaau faasaina, lea sa avatu ai ia le tatou TV nei, ia ona faaleagaina lea i o i Tanumalala i se vaega ua uma ona tuusilima i ai le Minisita ia aemaise foi o le Komesina, ina ia fai ma vaega e faaleagaina ai ia vaega nei. Ia, ae le i faaleagaina, ia e muamua aumai le tulaga o le faamasinoga, ia po o se, o se poloaiga faamasinoga, po ua faamalieina mo le faaleagaina. I le mea la lea tau auupega malosi, ia aemaise foi ia le tatou fualaau faasaina. A o mea tau seleni, ia e feutagai ai ma le tatou Matagaluega o Tupe, ia le tulaga o le a ave i ai ia seleni ia, ia mo le silafia e le tatou atunuu. Malo faafetai saunoa. Ia, tau ina tau i ai se isi vaega e pau atu lau Afioga Muaau e te fia saunoa i ai. Ia, faafetai Tafili o le avanoa lelei lea mo lenei lava vaiaso i le tatou polokalame. E faailoa atu pea le tatou atunuu, nisi o vaega lea e ave i le faamuamua o le vaiaso lenei, i le va lava lea o fualaau faasaina, o lou solia o le Tulafono, ia e pei ona tau logologo le Matagaluega i lenei vaiaso ia ma le tatou campaign e pei ona i ai. O le o agavaa foi ia e maua le tagata, a ua le ua le faamalieina ai i le filifiliga o a latou avanoa. Avatu le faamatalaga faafaigofie o ni agavaa e faigaluega ai. Agavaa e siitia ai i ni tulaga maualuluga. Agavaa e alu ai i ni filifiliga. O agavaa uma ia lea. A faapea ae faataunuu, ae avatu aua o le tele o tatou avanoa faafaigaluega, e alu atu ai lava ma le lipoti a leoleo. Mo le silafia e le tatou atunuu, a i ai nai mea ia e aafia ai e faamaumau la i lalo o le tatou i lalo o lau lipoti, ona ave lea i totonu o tagata ia e filifiliina ia avanoa. Ia, e le fesiligia lena vaega. A tau atu o lea e aafia i fualaau faasaina, o le mea mautinoa e te le maua. O le a le mea lea ua aafia i i, o le manuia pei ona fai mai ai le tatou autu o le masina lenei. O avanoa e malaga atu ai i atunuu mamao mo galuega faavaitaimi. E pesepese atu pea le tatou faigamalo i tulaga ia. Aua leaga o le mea a faapea e le maua i inei, e ono e tupu i o i fafo. Ia o le ala lena o le faamalosia atu fua ma taulogologo atu le tatou Matagaluega, aloalo mamao ese ma tulaga o soligatulafono ia, aua e mafai foi lava e le tatou lipoti lea ona faaleaogaina se pepa e malaga ai se isi, po o se avanoa foi ua uma ona talosaga ai. Ia e tusa lava po ua tick le igoa foi lea ua talia le talosaga, ae ia faamaliaina la itu ia o le pepa mai, ia ma le tulaga o le tatou lipoti a le Matagaluega. O nisi foi vaega taua o tatou i ai pea i le masina o tau amatamataina o aoga, o le faamutaina o avanoa faasikolasipi. Lea tatou te faafofoga o lea matua agai mai uma vaega o a tatou fono faavae o le tatou Malo, e omai e support ia le tulaga o tatou aoaoga a le fanau. Faamama avega mo oe Samoa le mea lea. Ae peitai, a lualuagia ma faapea mai le tatou fono faavae, ia o le a la le mea o le a maua pe a faapea o lea e alu i le fualaau faasaina. Lea ou te talanoa atu ia i latou, aua o le sikolasipi e mafai ona sikolasipi ia tagata tupulaga ia ua i ai, i NUS. Ae mafai foi ia latou o lo o faigaluega ona talosaga mo le totogiina o latou avanoa nei e sikolasipi ai i tatou Iunivesite lea ua i ai i le taimi nei. Ia aemaise la, o le faaleagaina ai o lou oe tagata i le community. Ia aemaise la o afioaga, ekalesia. O le ala lena o le matou tatalo ma le tatou autu, ia e moi lava lea e fai mai le tatou health, e faaleaga ai o tatou tino i le mea lea o le fualaau faasaina, ia ae sili foi ona faaleagaina ai lo tatou lumanai. E pei ona i ai le tatou faasalalauga ma le tatou ad e pei ona tuuina atu i totonu o le tatou alaata. Ia o se pei o se tatou faasoa lena ma le tuualalo lena i si o tatou atunuu i lenei aoauli. Ia, maua foi se avanoa e matou te faafetai ai pea le taulogologo, ia aemaise foi o lo outou paia ma lo outou mamalu, ia aua lava le tatou mataupu, ia pei ona i ai le faatalatalanoaga i lenei aoauli, le lagolagosua mai o si o tatou atunuu. Ia o so matou tala, ia, alofagia pea e le Atua le soifua tunui o le tatou atunuu mai lava i ona taitai, ia se i paia foi ia le aufaigaluega totofi, ia aemaise foi o alo ma fanau o lo o feagai ma aoaoga, ia aemaise o le lavaloa o Matagaluega o le tatou Malo o lo o galulue aua se manuia o Samoa. maua se soifua laulelei o le Taitai o le Matagaluega, le Minisita, ia aemaise foi le Komesina ma le Pulega, ia aemaise o le lavaloa o le Matagaluega aua le feagai ma tiute ua uma ona tofi ai. Ia, maua foi le malosi i Tafili ma le tatou alaata nei, ia aua se tatou polokalame faaauau, ia pei ona i ai le tatou campaign o lenei tausaga. Malo, malo lava faafetai saunoa ua faafofoga manino le tatou atunuu le folasaga atoa, ia e pei ona tofa ma saunoa i ai le afioga ia Muaautau Joe Taioalo, o le susuga i le Taitai Leoleo Sinia,